Estis circa la dictua dicfin, che mi eniris la comunum sanocentrum de Iosono districto. Mi estis tie por rendevuo, che mi arrangis antau semainoi. Nur rutina controlo. Gi ne estis nova loco por mi estis tie kelkfoje. Tamen la loco havis strangan nostalgian senton en gi, kvazaŭ gi estus loco de mia infanaĝo aŭ io tia, kaj mi neniam povus precize priskribi la senton aŭ de kie ĝi venis. Dum mi eniris, forta sento de deja-vuo trafis min. La zumado de la flagrantaj fluoreskaj lumoj, la blanka kahela planko, la milda flavgriza farbo kiu kolorigis la multojn. Mi rimarkis ke estis televidilo en la angulo, malgranda plata ekrano, kiu ripete ludis mallongan PowerPoint bildoserion de reklamoj kaj eventoj okazigitaj de la kliniko. Mi preterpasis la malplenan atendejon, malgrandan areon de la ĉefĉambro kun revuoj, infanludaĵoj kaj bluaj kusenaj seĝoj, kaj alproksimiĝis al la virino ĉe la tablo. Ŝi sidis sur sia bluete griza oficejseĝo, rigardante la kalkultabelon per la sama vindozo Xp, kiun ili havis ekde 2000. Estis ensalutfolio sur la tablo antaŭ mi. Mi havas rendevuo kun doktoro Pebino, mi diris. Kioma horo? 12 kaj duono, mi respondis. Ŝi ektajpis ion sur sia klavaro. Jes, ŝi respondis. Ĉu Gerio Ĝostono? Jes. Mi sciigos la kuraciston. Bonvolu plenigi ĉi tion. Ŝi donis al mi piĉtabulon, kiu havis simplan formularon. Mi reiris al la atendejo, prenis lokon kaj ekplenigis ĝin. Mi estis preskaŭ finskribonta miajn informojn, kiam mi moviĝis malantaŭen sur mia sidloko. Mi ne bone dormis la antaŭan nokton, kaj estis lacega. Kiam mi moviĝis, mi konstatis ion tre strangan. Mia kapo ne tuŝis la muron. Fakte, ŝajnis ke ĝi eniris. Mi ekstaris timigite kaj rigardis la muron. Nenio. Eĉ ne truo aŭ kavo estis farita sur la muro de mia kapo. Do mi decidis tuŝi la muron, kaj miaj fingroj iris tra ĝi. Mi retiriĝis pro ŝoko. Kio diable estas tio? Mi pensis. Do mi tuŝis la muron denove, nur por vidi ke miaj fingroj trairis denove. Tiam, subite, mi perdis mian ekvilibron, stumblis kaj falis rekte tra la muro. Mi falis per la vizaĝo sur malpuran sunbrunan tapiŝon. Ekstarante, mi konstatis ke mi estis en tute malsama ĉambro. Nu, ne vere ĉambro, sed aro da ĉambroj, ĉiuj ligitaj per malfermaĵoj. La muroj estis kovritaj per kruda sunbruna strukturizita tapeto. Estis ankaŭ forta fetoro de humida tapiŝo. Mi returnis min kaj provis remeti mian manon tra la muro, kaj ĝi ne trairis. Kio feke, mi flustris. Mi rigardis la ĉambron. Ne estis fenestroj, nek pordoj. Nenio sur la muroj krom tiu aĉa tapeto. Estis tute malplene, krom iu plasta blua lernejseĝo. Je ĉi tiu punkto, la sola afero en mia menso estis timo, kaj la penso mi devas foriri. Denove kaj denove en mia kapo. Mi komencis kuri tra la ĉambroj, senespere penante trovi elirejon. Sed, vane, ne estis unu. Ĉu ĉi tio estis mia konstanta loko ĝis mi mortos? Ne, devis esti eliro. Mi ne estis nur lasita ĉi tie, ĉu prave? Fine iu rimarkus ke mi malaperis. Neniu rimarkis. Poste, malproksime, mi aŭdis paŝojn, sed ne de homo, almenaŭ ne normala homo. Kune kun la paŝoj estis gluglanta graŭlado, kiel tiu de kolera besto. Mi ekkuris. Mi kuris kiel eble plej rapide de kio ajn alproksimiĝis al mi. Mi volis nenio kun ĝi. Mi kuris dum kio ŝajnis eterne, sed mi estis reen aŭ la sama ĉambro en kio ĉio komenciĝis. Almenaŭ tio aspektis kiel la sama ĉambro, ne ke mi povus diferencigi ilin. Tiam
Mi sidigis, venkita. Sento de timo plenigis mian corpon, dum mi ekploris. Mi estis mortonta ĉi tie. Mi ankoraŭ estas ĉi tie. Mi ne eliris. Mi akceptis mian sorton. Fakte, mi povas aŭdi paŝojn. Mi scivolas, kio estas tio. Saluton, estas Erikso. Se vi tre ŝatas mian kanalon, la filmetojn, la rakontadojn, bonvolu konsideri aliĝi al la Patreon-paĝo de la kanalo, kie vi povas subteni mian laboron. Estas diversaj niveloj kiujn vi povas elekti, ĉiuj el ili kun diversaj rekompensoj, ekskluziva enhavo kaj kiun ajn vi elektos, vi vere instigos min daŭre krei pli da filmetoj. La ligilo al la Patreon-paĝo estas en la priskribo ĉi sube. Mi atendas vin tie. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.